Brhal biêng brơ amŭm đơ̆ng dơnơr, mă Trung ương Hội Pơnđĭl ơ̆ng Việt Nam tơdang mon, Hội Pơnđĭl ơ̆ng Chư Rhâng Điện Bàn tỉnh Quảng Nam, kơđei brơ 778. Tơ̆ng jơ̆p ngai pơnđĭl, dang dĭ vel đŏng, nau đa brơ đơ̆ng kơbơch ha brơ amŭm đơ̆ng dơnơr, đăng ƀơ̆k ngai năl jai jŭp đăng. Tơ sơ̆ng rơyêu 700 mi kuang bơ̆n ape amă rvăng tơ tơrơp tơrưng. Ră rơpă dĭ gưl viêm đông chơrvăl điện thoại, đơ̆ng tơmai chơchơ̆k chơcha. Ƀơ̆k ơl mơnuih tơ̆k a ăt lơ̆ng chroi, gŏp jŭp jai ha pơniên lơ̆m kơdăp sơru, ve rau cha rơyêu ơ̆ng pe Hội Pơnđĭl ơ̆ng khối phố. Nằm trong cái tiêu chí là của phường á, là trong cái công tác an sinh xã hội rồi giảm nghèo bền vững thì Kơ ƀơ̆k tiêu chí ơ̆ng phường, năk jŭp jai ha pơrngông dơnuôr, kơsĭ tơrơ̆t nhơñơm, phường chơ̆ng pơjai brơ ă đăng văl kơ tơrơ̆t. Tŭ kơnđek pơrmông ơ̆ng dơnuôr tơ luôn gĭt tơ̆k, 700 ơ̆ng hội brơ 80 tơ nih hơlua. Tơ rơnêng nau, hội brơ ƀơ̆k rau kơbơch đăng jai ha pơniên lơ̆m sơryu kơdăp. Đã khó khăn rồi, sau đại dịch lại càng khó khăn hơn. Hơluh tơ 708, chi hội Pơnđĭl khối phố Viêm Đông, klaih 34 ơ̆k đŏng jai ha adi Đặng Thị Minh Lan, ada nau 10 kơmsơng kơma ei, săk lơ̆m ƀơ̆k kơdăp tŭ kơkăn lơi tơ tưi mui kơma, adi kơ nau mơmông lơ̆ng ama, nana lơ̆ng buh săng nah pe kơkuanh, dơ jơ̆ ƀơ̆k rau kah rau chơ̆k jơ̆p vai. Jên nau kah pơ̆ dang jai đăng ha adi Lan ƀơ̆k rau, deng jơ̆p đăng mui kơma chơ̆k pơrhŏk tơme. Các cô đã ủng hộ cho con 2 triệu đồng để con sẽ dùng việc đó để mua sách vở, may áo quần để vào cho năm học mới. Con rất cảm ơn các cô vì đã quan tâm tụi con. Pe angah jai đăng aku 2 ơ̆k đơ̆ng kơ̆l bơar chơră pơrsŭp tơme. Aku nhăn ơn jơr pe angah ei jơ̆k jai jơ̆p pơrhil đăng ha aku. Aku rơm mă pơcham brel gơlang a đăng ape jơ̆k jai aku năk jơ̆k lơnguă lam. Các cô luôn tâm sự và an ủi con. Con thấy một cái chương trình rất là nhân văn, rồi tạo cái điều kiện để cho có cái nguồn quỹ, có cái chi Aku lei nau đa brơ bơ̆t chơrnăp ơ̆ng ape hội Pơnđĭl địa phương, ve jơ̆k kơbơch jên đăng ha ape chơryu. Ape pơniên kung kĭnh pe brơ pơrkăn, kơgơh kah ngai ve jơ̆k cham gơnơm dĭ vel đŏng. Hoàn cảnh mà có trẻ em khó khăn, rồi những cái hoàn cảnh mà trẻ em tức là không nơi nương tựa. Pơtơp kơma 2012 tơ̆k nau kei, Pơnđĭl phường Điện Ngọc brơ ƀơ̆k chu 778, dĭ 13 chi hội khối phố bơ̆n jên tơdang kơnă 100 ơ̆k đŏng. Tơ jên kơrŏng tơdang Pơnđĭl phường Điện Ngọc, jai jơ̆p đăng ha 50 chơnăk pơnar sơryu, ƀil mơ lơh 70 ơ̆k đŏng. Lơ̆ng ngơ jai mui adi 2 ơ̆k đŏng ping mui kơma. Tơ ngơ tơrchia kơdăp nau ơ̆ng Pơnđĭl vel đŏng, năk ngơ jŭp jai ha pơniên ăt lơh chơryu adei, ve pơsăng hơjơr đăng ha pơrmông. Năm 2023 này á, thì chúng tôi cũng tiếp tục thực hiện cái mô hình bữa sáng san sẻ yêu thương và cũng được lan tỏa ở các cái chi hội khối phố. Kơma 2023 nau, aji pơjai brơ kơ biêng jơ̆p rơyêu rvăng pơrcha ha jơ̆p ai ơ̆ng khối phố địa phương. Kơma đô năk kơma thư̆ bơr, aji jơ̆k jai ha 21 chơnăk adi. Jăr tơ̆k aji jĕ tơplơ̆ng jai jơ̆p ha pe adi săk lơ̆m kơdăp dĭ vel đŏng. Ai lơ̆ng, aji kung brơ 1 ơ̆k tơnôm phưa trơkop tei hơjơr. Dĭ kơma 2022 aji pơđơp 250 tơnôm phưa, lơ̆ng pơjêm 100 ơ̆k đŏng. Kơma đô aji ngă brơ kơ tơ̆k nau kei pơđơp 60 tơnôm phưa ha đŏng ape Pơnđĭl lơ̆m kơdăp. Xuất quà cho những cái hộ phụ nữ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, ốm đau, hoạn nạn. Năm 2022 thì phát động điểm ở Vĩnh Điện, sau đó Nhận Diện. Thì ở các cái chi hội thì huyện Kơma 2022, sơ̆ brơ địa phương Vĩnh Điện, năk aji brơ kơ ai lơ̆ng. Hơi nhà lua năk ve 97 chi hội por jai brơ lơ̆ng jĕ 700. Ƀơ̆k pe nana mơmă tơdang kơrŏng lơh 1 tỉ 200 ơ̆k đŏng. Lơ̆ng pơjêng mi, aji ơ̆ng kơ̆l pay jên năk bơ̆n ping 16 tấn ei. Kơnđek ve 206 chơnăk adi lơ̆m sơryu bơ̆n jai đăng tơ brơ nau. Kơnđek dĭ thị xã Điện Bàn năk ve 272 adi bơ̆n hang jơ̆p jai. Lơ̆ng ƀăn par dĭ cơ sở ve 2 ơ̆k, jơ̆ năk dĭ thị xã jơ̆ 3 ơ̆k đŏng. Nhận đỡ đầu từ mô hình này từ cơ sở. Kơnăk kơlơ̆ng nah lam ơ̆ng ƀơ̆k ape pơniên pơnar, Tơđô weh a ơ̆ng năng tei ơ̆ng amŭm gơnưm dơnưr đăng, ja yŭp ha pia ti đăng. Pơsăng weh mui amŭm, năk weh pơsăng yơyơr kơer, pơsăng trơjia kơdap chơryu, lơ̆ng ƀơ̆k râu chơrnăp kơndek, tơ brơ̆ nâu mui chu kơ, ngơtơ̆ tơk lam, yơyơr kơer akan mơnih ơ̆ng păng đei. Năk đa brơ̆ liêm kre, brơ̆ tơwaih prat pơrmŭng liêm, kơ kre ting sơmil ơ̆ng awa Hồ Chí Minh.